Taro'r nodyn 3. Da ni yma ar yr Afon Fenai yn barod i wrando ar pitches pawb sydd wedi bod yn rhan o prosiect Llwyddo'n Lleol dros y deg wythnos dwythaf a Mutiny yr Hwb. Da ni'n gyffroes ofnadwy cael clywed eu syniadau busnes nhw a be maen nhw angen i gael eu syniad busnes nhw at y lefel nesaf. Well, what can you say? There's not many opportunities I've had in my life where I'm sat on a fantastic boat like this with some incredible people who are on the same journey as myself. So yeah, what a great experience. Teimlo bod fi ddim wedi gwisgo'n iawn, dylwn i wedi gwisgo rhyw batch llygad a rhyw beth fel. Na, mae'n brofiad da. The boat's beautiful. I wish I could stay on her forever. Mae profiad heddiw wedi bod yn really neis. Dwi'n dwi meddwl bod wedi bod yn neis cael actually gweld bobl wyneb yn wyneb yn lle dros Zoom. Un o'r prif bethau dwi wedi dysgu drwy wneud Llwyddo'n Lleol ydy bod 'na hyd gefnogaeth ar gael. As a business owner, you don't have all the answers, you don't have all the ideas, and sometimes it's great just to talk to somebody who's experienced in there that can guide you and give you the help and support you need so you don't feel alone. Un peth dwi wedi dysgu dwi'n meddwl o siarad efo arbenigwyr ydy mae rhywun yn parhau i ddysgu am byth de. Oedd o'n braf cael teimlo fel i osgoi'r trwsad, oedden ni gyd ar yr un gwch, ti'n oedden ni gyd fatha yn dechrau off a doedd y diffyg profiad ddim yn gorfod bod yn rhwystr. Lle. Mae gweld pobl ifanc eraill yn llwyddo hefyd di ysbrydoli fi bod fi'n gallu neud o hefyd. Dwi 'di lansio rwan so dwi'n gwybod bod chi'n gallu neud o de. Mae heddiw 'ma 'di bod yn wych. Da ni gyd 'di mwynhau cael bod yma ar y gwch ar y Fenai yn gwrando ar y pitches gan griw Mutiny a criw Llwyddo'n Lleol. Da ni rwan yn edrych ymlaen i glywed y feirniadaeth.